Cool. We are set up. We are live. We're here to check out the glory that is the Granblue Fantasy Versus Rising balance and system adjustments post-beta and the things that we're going to be looking at in the upcoming beta this November. I'm definitely excited for Granblue Fantasy Versus Rising, but there were certainly some concerns that I had in the beta, namely of which the simple input changes. I think that was a big deal for those that didn't check out the previous beta. They removed any penalty for doing simple inputs, so there was almost no reason to not do simple inputs at all. And I believe that from the Scuttlebutt on Twitter, there are some changes for that. Also, Raging Strike is very good, and let's see what changes they have here for us for Granblue Fantasy Versus Rising post the feedback. So here we go. グランブルファンタジーシリーズディレクターの福原哲也です。今回はバトル調整報告会ということで、I can't believe that was July. 7月に実施したベータテストでさまざまなフィードバックをいただいたことを受け、バトルシステムの大幅な変更調整を行いました。それをですね、11月に予定しております第2回ベータテストに先駆けて変更点をご紹介できればというものになっております。よろしくお願いします。それでですね、今回、できればプレイヤーの方に直接ご感想いただければと思い、著名な GBVS プレイヤーの方をお招きしております。それでは中尾さんから自己紹介の方よろしくお願いします。普段はグランブルーファンタジー VS の実況解説をやらせていただいております中尾です。よろしくお願いします。Whole crowd applauding. Hold on. 中では唯一のグラブル VS 現役プレイヤー。は今日はね、本当しっかりチェックしていこうと思いますので、よろしくお願いします。That's true. I don't think. バーニンコア所属プロゲーマーの。Yeah, I don't think Kazunoko was playing this. Wait. Oh no, I fast forwarded. Is it Burning Core? Okay. はい、この中では唯一の声優グランブルーファンタジーでイカロスを演じております市木光弘です。よろしくお願いします。ランスロット大好きプレイヤーのスコアです。楽しませていただこうかなと思います。よろしくお Let's 願い go します。score! Fellow Lancelot player, let's go. 本日は皆さんよろしくお願いします。はい、大きく分けて2部ありまして、前半がバトル調整内容の紹介です。Let's go for that, and then a 3-on-3 match. Kazunoko smokes this entire team, guaranteed. こんな感じだよと実機プレイでお見せしていきますので。So I'm the only one that competitively plays Granblue. Yeah, but then you're going up against Kazunoko. You've lost. 後半は No way. これだけ著名なプレイヤーに集まっていただきたいので、最新のバージョンで、せっかくなんでオフライン対戦会でもできればなと。3-on ってことは人数的にも福原さんが入るってことですね。そうですね。そういうことです。実力が見れるわけですね。じゃあそれでは早速やってみましょう。どうなるんだこれ。どうなんだろう。怖いな。基本的に今回ご紹介する内容が、第2回ベータの仕様になると思っていただければと思います。一応あれですね、事前にちゃんもう好き勝手反応してくださいって我々好き勝手言われてるんで、生の声を我々お届け。僕からは何も言ってないんで我々は忖度なくいただけるといい。素晴らしいゲームですけどね。Wait. 好き勝手言われてるんで生の声を我々お届け。僕からは何も言ってないんで我々は忖度なくいただけるといい。素晴らしいゲームですけどね。それしか言わない。どうなってるんですかね。まずですね、前回のベータでいただいたフィードバックの内容を振り返らせてください。投げとレイジングストライク Yeah, throws. They're too weak. They were also very breakable. 分かりづらいとか違和感あるとか。長期技もろもろが。There were various comments about where the SBA wasn't clear enough. It felt. ゲージ消費技もろもろが。Oh, to use the SBA gauge. 違和感あるとか。おもんないよとか。さまざまな角度からいただきました。GBVS プレイヤーのその期待に応えられていないっていうところを一番反省しつつ、我々としては当然さらに多くの新規の方に
もう面白いと思っていただけるゲームにしたいので、ちょっとこのままじゃダメだよねっていうところで、いろいろ調整であるとか、仕様の変更だとかを検討し、今日このような会開かせていただきましたので、面白くなったねって言ってもらいたいんですが、忖度なく Don't hold back. Yeah, let's see. いやいや大丈夫でしょ。はい、じゃあまず一つ一つ順番にいってみましょう。はい。アビリティプラス。 First off, as a fellow community manager here, it is tough to see that feedback, especially too sometimes behind the scenes. You know what feedback you're going to get, but sometimes it needs to be proven, right? So maybe you could be off, but yeah, like it takes a lot to be able to take that feedback. It takes a thick skin. So thank you so much for taking the time to hear out what players said. And hopefully everyone that did leave feedback was super nice about it. That'd be great if you were really, really polite about it in your constructive criticism. Like, because there are people behind the scenes that do work on this game, right? Like, there are humans behind the keyboard, and it's a labor of love, and they don't want to be beaten down for that. So, be kind. All right, plus skills. 前回のベータで、そのアビリティプラス使うとゲージペナルティってのがあったんですが、一時的にたまりづらくなるみたいな、それがなくなりましたと。おお、素晴らしい。ので、You know about 前作と同じ感じでガンガン使用してってもらえるかなと。あ、本当だ。はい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 、増えている。ので、前作と同じ感じでガンガン使用してってもらえるかなと。あ、本当だ。I said 75. はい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 、増えている。前作と同じ感じですね。なるほど。扇ゲージ関連いろいろ調 Okay, 整 so してまし basically you て、 get more meter for わ using かりや EX すいところ skills. だと前歩きでかなり増えるとか、あ、本当だ。Oh! かなり増えるとか。あ、本当だ。That is a lot. So, more frequent use of こ SBA. の速度じゃなくてなのでペ That's ナルティ important. なくなりはしたんですけど、その上でゲージも増えやすくっていう部分は。Look how quick. So then you'll immediately be able to use things like Raging Strike, your other arts as well that spend meter, the ultimate skills. Yeah. どうなるの？まず、ゲージ 50% 消費っていう部分は変更ありません。ゼロでで前回結構どれにもコンボリミットっていうのが入ったんでね、追撃できなくなるっていう、それが大体なくなりました。追撃ダウンじゃないんだ。ハードダウンもどれも Yo, Gron's boot is more threatening now. ハードダウンもどれも、あ、そうなん Hard だ。 knockdown as もう well. 一つあって、キャンセルで出せるようになります。 Nice. Let's go. 予想当たったでしょ。 Yo, this game is shaping up. It's shaping up. したかったから。欲しいっすよそれ。じゃあ自分の勝ちですね。予想してたんですよ。予想してたんですよ。勝負してたいやマジか。マジか。使い道増えるのはいいっすね。そうですね。のでいろいろできるようになってます。いろいろできるようになってます。Yo, staggered quarter carry. Oh! いいじゃないですか。 Wait, what you love to see. いいじゃないですか。セットも面白そうだね。せっかくなんでバザーがなんかあ、でもゲージは見せてくれないですよ。ああ、なるほどね。はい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 。そうで。 Oh, Vasaranga getting some love here. Look at oh, what? The short wall splat, so he gets a follow-up after, and that's because he used the Raging Strike? And you got 25% back for hitting! Yo! Okay. Okay. マジで面白そう。で、ただしキャンセルの場合
その以降のコンボに補正が入りますダメージ。なるほど。大きく減りすぎないよっていう。性能がまあ軒並み高いので、まあ、ダメージはちょっと下がります。はいはいはい。タッチ周りで使うとダメージ効率はまあいいんですけど、まあ、攻め切りたい時とかダウン取りたい時とか、まあ、あととりあえずコンボつないで気持ちよくなりたいみたいな時は、まあ、キャンセルでガンガン使ってってもらうといい Okay, の so かな。 ultimate skills are definitely getting more versatility here. 楽しいですからね。まあアイコンがこうなくても打てるようになります。そうなんだ。ただその場合ダメージが半減します。 Okay, that's really cool. So you spend meter to use abilities まあね、コンボを while they're in するのは cooldown, 楽し but い you ですからね。 give less damage, アイコンがこう which I な think く is て a も really 打てる cool よう addition に here. Yeah, you still get 25% back on a hit. ただその場合 This is ダメージが半 Really 減。 cool, actually. いやでも増えるのはやっぱ。めちゃくちゃ増えますね。I forgot to check too, actually. I just realized I'm doing the super bit rate. It's not good. I knew it. I was no fool. No fool. Hold on. Let me switch it. Let me switch. One second. Oh no. I'm 12 minutes in. Come on. Well, it'll be an actual source later. So when I switch over to Armored Core, I'll change it again. 押し込む。まあ実際で使うかといったらそうではないものもあると思うんですけど、まあ結構そうですね。アドリブの余地が増えてるかなっていうところですね。最適化されたらどうなるかわからないですけどね。研究の余地はいろいろはできますよ。ね調べるものが増えますから。なんかもう見てるだけでも爽快感もすごくないですか。そうですね。Yeah, Raging Strike is going to be really cool. I like this addition here. All right, so, or ultimate skills, not Raging Strike. So, cost 50% of the SBA gauge to activate and can be followed up with additional attacks. So, combos are going to be hype with this. I almost feel like this changes how you use EX skills or their plus skills. Like, obviously, like, the meter management is definitely going to be a little bit different because you get meter much faster, so there's more utilization here of ultimate skills. But how does this change the utilization of EX moves? Like, you're going to get different properties off of your EX moves, and ultimate skills also gives different properties. But that's also, I'm thinking about in conjunction with hitting combo limit potentially. So how far can we really carry with this? How often am I going to route into ultimate? Like, I think it's definitely going to be determined by like which character you have and those different routes that they have available. So we'll see. But yeah, the half damage, spending some meter just to take half damage, but also be able to use an ability or combo into it is pretty cool. So that's really cool to have this ultimate skill set up here. で次がはいダッシュ攻撃ですね。気になってたやつ。 Dash attacks. これがまあベータ1でも結構使いようはあったかなとは思うんですけど、はい。まあちょっとマニアックで分かりづらい部分はあったかなと思い、まあ役割がより明確になりました。でまずダッシュジャックなんですけど、まあ前進距離がこう伸びてます。早っ。比べないと分かりづらいですけど、長っ。まあこの速さで寄れますと。まあガードされて有利な Saving の when で。 blocked. Okay, so light dash attack, you close the gap, you're still set. Plus 2? Yo, hold on. First off, is this the new trading UI? I'll be お stoked こ if の it 距離 is. で有利。Geeked. ていうかあの位置から Plus 当たる。 3. Wait. Okay, so you got plus 2 on the first も one. うこの距青だ。まあガードさ So れて it's 有利 range なので dependent? 離この距離で有利。なるほどね。
That one's +2. 青だ。おいプラス2。プラ That was still +2. おこの距離で有利プラスすごいていうかあの位置から当たるんだ。確か持続が当たるとプラス3なんだ。まあ、接近手段としてかなり優秀なコードになってるかなと思います。でキャラによってはその、まあ、密着気味でやってるとそこから近距離中につなげられることも。つながるんですか Ooh. めっちゃ強い And it's plus, so why not use the light dash 次がダッ attack? シュ中ですね。 Medium これは dash attacks. No まあ major 大きな変更は changes. ありま Okay. せん。まあ、性能は細かく変わってたりはするんですけど、でキャラによってその下段中段ありましたね。があるんですけど、まあ、それはいろんな兼ね合いとか、まあ、個性と思ってもらえればなと思います。まあ、グランとか、まあ、大体のキャラはリーチ長めの下段ですね。 Okay. So character dependent for the high バ low. ザラガは一応後であるから、どうしても待てない。Boss go overhead. No! Somersault in. Let's 結構優れ go. てるんですけど、ガードされるとリスクはでかい。 Okay. リーチありますよね。リーチめっちゃ長いです。リーチ結構、浴びせ蹴り。まあ、ソリッツだとちょっと発戦が遅いけど反撃は受けないみたいな。中段。なるほど。これ中段ですか。これ中段 And it's an overhead. Okay. でダッシュ強ですね。これはまあ、全体的にその当てた時のリターンが、まあ、分かりやすく大きくなってますっていうところ Okay. です。 Oh. I'm sorry. Was that guard break? まあ、ソリッツとかグランはその場で追撃が可能ですね。尻持ちやられになるんで、 Or is just regular hit? しかも減ってんな。まあ、当てた時の挙動がまあやっぱりキャラごとにちょっとずつ違うんですけど、ランスの場合はその場で拾えそう。キャラごとにちょっとずつ違うんですけど、ランスの場合はその場で So it causes knockdown on heavy dash. Okay. Oh, but you still pick up after? Yo! 気持ちいい俺はもう見てるだけで気持ちいいスパさんはかどりそうですね。Okay. あと誰も知らないアニラ、アニラ。アニラついに。まあ、長いその代わりに長いけどまあ追撃はできる。ダッシュ強じゃないですか。ダッシュ強。追撃で画面 You said normally she won't be able to follow up. 端でカウンターだと足カウンター限定。簡単しそうじゃないですかこ Okay. れ。なるほどね。押し込むんだ。 Don't これ get が caught in the corner against Anila. はあはあカウンはあ。ター確認。で端だとカウンターできますみたいな、まあ、キャラも結構います。はい。今のところその紹介された新システム周りがかなり強力そうに見えるんで、そうですね。派手な戦いになりそうですね。 All right, let dash attacks advance farther. This is really cool. You're more reward for heavy dash attacks, a little bit of difference on each character. The light game is going to be really cool, so I'm looking forward to seeing how that plays out. Not much can be really commented on that. Like that, 次が、 pretty cool. 投げ。投げた。 Yeah, let's talk about throws. 一番声でかくなった。みんな言ってますからね教室みたいな。相当声でかくなりましたね。投げ相当多かったですね、意見が。そうですね。そうですよね誰でも抜けられるぐらい。格 Yes! 闘ゲームに触れてれば触れてるほど衝撃を受けたシーンではあるかもしれないですね。投げですが、投げ抜けの猶予を短くはいはい。しました。はい。 That is okay. That is very quick. Much better than it was before. 見てわかる抜けが前作より早い感じですか同じぐらい。同じくらい。 It's the first Granblue? Okay, okay, 前 that's good 作っ timing. て見てから抜ける人いたんですけど最終的にはそうですよね。投げ抜けがはい。ちょっと変わってまして、変わった。あ、遅抜け。まあ遅め投げ抜けが、はい。攻撃ボタン弱中強どれかでできる。おお、なるほど。ワンボタン。それはねか。ワンボタン抜けた。投げボタンじゃなくて抜けれるってことですね。弱中強どれでもいいって言いましたね。どういうことですかだから噛み合ったらじゃあ投げ抜けを今まで投げボタンで抜けてたじゃないですか。はいじゃなくて投げが来て攻撃ボタンを押せば抜けれるってことです。ニュートラルでも。おーたまたま抜けるっていうのも全然じゃ Is this disappointment? Rage? So,
が起こる。怒りそうっすね。まあ怒りやすくはあると思います。まああとは That is a very good question. You could break out of a throw without intending to. So it's tough. This is a decision, much like the simple input decision. I'm like, I get it. You're trying to broaden the barrier to entry of this game for the Granblue fans that don't necessarily play fighting games, and which is great. That's always cool, especially to like you're giving opportunity to break out of throws with any button. With the late tech though, so you get the late tech. The penalty of that is the opponent will get the turn. So if I get thrown and I late tech, the opponent will still maintain their turn. I take a little bit of damage for late teching, but in a throw mix opportunity, I guess like yeah, I'm taking a little bit of damage. There is chip in Granblue, so there's the fear as well too of just if I guess wrong, then I get chipped out. I just, gosh, you know. Let me tech out with regular throw. Let me do that. Especially, too, like, so many players are going to be on controller now. Not necessarily true, right? There will still be a ton of arcade stick players. But especially since I'm going to be on controller, me personally, like, this is from my personal lens. I'm going to be on controller. Throw is a single button for me now, not two. So unless if I remapped it on my stick, it could be a single button. But the fact that it's a single button for me anyways to do throw tech, I'm just going to do the throw button. This change, I'm not really a fan of. Yeah, it's tough. いわゆる投げ Like, 釣りで後ろを歩いた時とかに投げ抜けしようとしたら普通に攻撃が出てくれるってことじゃないですか。そういうことあ、そうですよね。ああ、なんかバランスが面白いですね。どうなんだ。で、ちゃんと投げ入力すると、まあ早抜けというか投げ抜けです。早い投げ抜けです。あ、なるほど。なるほど。じゃあもう攻撃ボタンで抜けると早め投げ抜きがないってことですね。そうですね。なるほど。yeah. I don't think, hey, what's up, Blessing? I don't think anybody's happy about that one. Like, that is, you see it. I don't know about that one, Chief. I just don't. I get it. I get why you come to that conclusion. And part of me is like, maybe I'm just too old. You know, maybe I'm too caught up in the fighting game sauce to really see outside of this ちな window. みに遅抜けだった場合、もう一回走ってきますか。 Yes, a late throw break, your foe will そこが obviously. そこが今から紹介するところかもしかして。まあ投げた側がちょっと有利で、まあ前作よりちょっと距離が。Oh, so you oh, that is a big difference. Okay, 例えば okay. なんか牽制技とかで。So なるほどなるほど。今でも投げた方が有利。 you get frame advantage, the distance is reduced. Dash attack confirmed. あら。とか言 So, ってます。 especially with the benefit of now you're closer and you still maintain your advantage, I don't think that this single button break is a very good idea. But I also, like, from a design perspective, I get it, because then it forces this type of interaction to, then I can press a button after. The only way out is if I try to steal a turn with an invulnerable reversal and make a hard bet on that late tech. So you gamble a little bit of life. Actually, wait a minute, hold on. Okay, yes, you gamble a little bit of life on your late tech. I get knocked down, and I have to deal with whatever comes next. So I could EXDP right here. Fine. So you get a little bit of one more chance opportunity to play the rock, paper, scissors before completely losing your turn. I don't know, I just feel like regular throw tech is fine. とか言ってますし、まあ相手がガードしてたら、まあ近づいて別の技なのか投げなのかっていうまあ読み合いになるのかなっていうところではあります。Right, yeah. Standard stuff. じゃ割れないんだったらまあ結
構攻め継続しそうですよね。そうですね。その投げダッシュ弱投げとかそうですよね。っていう流れにはなります。ちなみに投げ抜けでちゃんと投げ抜けした場合はどのフレームで抜けても早抜けですか？俺も気になりました。どのタイは Okay, so throw breaks perform using the throw button always counts proper even if performed late. どのタイミングでもちゃんと入力する。なるほどね。じゃあ投げ結局は最終的にはその投げだけを抜けるのであれば投げボタンが大事って話になってるのは変わらないと思います。そうですね。Yeah, なるほど。 yeah, but I no longer have to anymore. That was the problem I have with simple inputs in the previous build of just, and we'll see how like this has changed here, but I'm happy that the throw tech is reduced. But now that I can tech with any input, I might just get real lazy and press whatever button to break. It's whatever. It's a little bit of health. It doesn't kill, so if I get within chip range, I'm fine. But after that, I have to deal with less chip, especially since they can just send anything after. So then there's the mind game that you play. Granted, you could just do the regular throw input and get this exact same risk reward of either I have the late window or I have the on time window. 次がレイジングストライクですね。来ましたね。まずガードしてる相手をガードクラッシュさせて BP を減らすっていう仕様は変更 Okay, あ so り guard ます。 crush and removing a battle point. で That's 使用 not 条 gonna 件 change. が変わって Requirements have changed. 25% What are the requirements? 15% ではなく No longer cost 25%, but only BP. BP をなるほど。これでも結構言われてましたよね。そうですね。まあ奥義ゲージ使えません。Okay. 使わないんだ。 BP ゲージを使ってやる。そうです。奥義ゲージを使う。でまあ多分これ相当リスクでかいな。都合3回しか打てないんですよね。はいはいはい。 3 raging strikes per リ round. スク高いなこれ。片山さん光ってます顔。なくなると光るってことですか顔？これはちょっと後で。じゃあなんかあるんだ。前回、まあ、7月のベータよりだいぶ遅くなりました。ああ確かに。ああなるほど。ためがあるんです。あこれはでもギリ反応できそうですね。確かに。 Oh! Oh! That's hype. That's hype. That's hype. した時の演出が That is hype. これはまあ我々向けってことですよね。中尾さんに盛り上げてほしいところです。あすごいプレッシャーきたねまあ前作のオーバーヘッドアタックよりもうちょっとだけ遅いぐらい It's a な bit ので、 slower than universal overhead. だ Okay. いぶそうですね。反応で避けられるように。今。もう本当に上級者に行き着くまでにもちゃんと対策したら避けれるようになるっていうことですね。そうですね。なるほどな。でまあ視認しやすいようその発動時のエフェクト、まあ結構でかくしてますし。Right. Yeah, yeah, yeah. That was a big thing too. I remember not being reactors. I've not seen that ever. 広げてます。長いんだ。長くなっていく。あ結構長いですね。 Okay. Okay. Increase range. でガードクラッシュ以外にも用途は増えてまして、その使う時のリスクは増えてるんで、はい。Bit riskier to perform. That's why I've 用 increased 途は増え the てます。 utility. でガードクラッシュしな Kazunoko was already 通 scheming. 常で当てた場合ですね、ほうはいはいはい。こう中央とかであ尻持ちダウンになるんだ。コンボに。もう当たった時はこうなるよ。 You can follow up after. Okay. So only get 3 of them per round and doesn't cost SBA. So 距離によってはなるほど。 whoa, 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 whoa. 使わないんで、まあなるほどな。で奥義ゲージも使わないんで、まあ距離によってはなるほど。確かに奥義に行けるわけだ。はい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 。なるほど。あ But とこれがちょっと重要 yeah, なんです what が happened to that BP point? 通常ヒット中にキャンセルでも出せて、え通常ヒット中の場合は連続でこうつながります。 Oh. はいそうですね。これは前からありますね。 Okay, but the BP point. 画面端とかだとまあここからコンボをさらに伸ばしてみたいな。でも補正は結構。そうか。50発使わないんだ。そうっす。ああまあそう上の今後で使うのは熱いね。倒せるときは使った方がいいですね。そういうことですよね。ガード中の場合は連続にならないんで、まあ
潰されたりかわされたりし避けられたりする。なるほど。めっちゃ変わるな。 Okay, so it can be ます。とはいえ interrupted 結 here. 構いきなり出すと当たったりはするんで、はい。そこも読み合いになるのかなとは思ってます。コンボ判断めちゃくちゃ大事になりそうですね。確かにいろんなアドリブコンが自由度めっちゃ上がりましたね。であとキャンセルで出した時その、橋とかだと結構高めに打ち上げるんで、そこからキャンセルなしのアルティメットアビリティ入れやすくなったりするんで。あ、なるほど。あ、そうか、補正がかからないんだ。 6,800 damage for that. Nice. Everyone's health is increased too, so cost BP to activate without SBA gauge, and especially too, that's crazy because SBA gauge is insanely churning for you. Cause guard crush and deplete 1 BP to blocking foes. Startup is slower, but reach has been extended and can be chained. Nice. で BP がですねかなり重要な要素になっていて、そちら紹介した後だとまた印象変わると思うんですけど、ださっき赤く光ってるやつってことですよね。後ほど、はい。 Yeah, yeah, yeah. いいことではない。絶対良くないこと。赤はあんま良くないことですね。次ブレイブカウンターです。これもBP1 だけで使えるようになります。ああ、そういうことか。ゲージなくならないってことですね。あと入力ですね。入力は前が3ボタンだったんですけど、 3 2ボタ buttons. ンに We changed it to 2. どのボタン？レイジングストライクと同じ MH、はいはい。 Okay. オーバーヘッドボタン。これ言ってましたね。そうですね。 3ボタンがむずいってみんな結構言ってた。確かに。で挙動もちょっと変わっていて、カウンター入ると強制ダウン。 Okay. 馴染みあるな、なんかこれ。馴染みある。 So you steal your turn back by successfully landing a counter hit. ゲージ以外は有利になってるってことですね。状況はカウンターするとそういうことじゃない And です you か。 get 3 of those per レイジン round. グストライクに対しては、これなんか主に演出ですけど、レイジングストライクモーションで返すっていう。これは仕切り直し。 Oh, but you still spend the 2. 割れた Okay. やつがもうそもそもなんかかっこよくなってる気がする。そうですね。 That's cool. ちょっとブラッシュアップされて。あ、もうこれで一気に2個減るわけですね。でもそうですので食らって1個減って。そういうこと？そうか。フラッなるほどなるほど。 That's how it was in the beta, I'm pretty sure, too. 通常でやった場合は相手は減らない。あ、さすが単発で当てた時だけだから演出が来たら、相手の BP 奪いますよ。当てるメリットはめちゃくちゃでかいですよね。確かに。そうですね。ただ遅いから避けられる可能性があるよ。まあデメリットも結構。なるほどな。デメリット。でも相変わらず Look at them deliberating. 削れるっていうのは相当強い要素になりますよね。 Alright, so 1 BP to activate with no longer requiring SBA gauge can be performed by pressing 2 buttons. Visual effect has been changed, which is cool. All good news. で次がブレイブリーポイント。これがめちゃくちゃ重要でですね。赤く光ってましたもんね。段階で赤く光ってましたね。1個で1個ですからね。ただの注意なのか。それとも。これ最初にYeah, because if I remember correctly in the beta, once you ran out of BP, if you got hit one more time, it fully replenished. Like if you got hit one more time by another raging strike, I think. スライドなんですが、まず BP 減ると被ダメージ量が。 Oh, yeah, okay. Increased damage. Guard crush is inflicted by a raging strike. A mix. They have pro players, 2 pro players, actually 3 pro players, a commentator, and a voice actor. And then the guy on the left is one of the devs. All right, so standard defense on 3 and 2 BP, but 1 you get 20% more damage, and then 50% damage taken. And at the end of this, they're doing a 3v3 matchup. But they brought Kazunoko, so they've basically dug their own grave. Like that's it. Game over. I'm pretty confident the dev is playing on Kazunoko's team by the end of this. Guard Crush is inflicted by a Raging Strike. In addition to Skybound Arts, Super Skybound Arts that successfully connect at a close range. Also deplete BP. This is a crazy resource game, but very fun, especially too since everybody has so much more health now in this game. 1.2倍。0だと1.5倍。
1.5 倍すごいです。レイジングストライクによるガードクラッシュに加え奥義解放奥義の近距離もう読んじゃいます。あこれごめんなさい読んじゃいました早まりましたすみませんだからアルティメットアビリティに回してもいいし 100% 貯めて奥義のリターンがね。奥義のリターンが奥義めっちゃ使いやすくなってるから、そういうことですね奥義ガンガン当てたら。でいきなりブレイブカウンター3回やったらもう No, ultimate skill. Oh, okay, okay, okay. 終わりですよね。近距離ヒット時ってことは Wait, so it's. でもら Okay, I see what they're saying. So you can either use your meter for ultimate strike, but you get no BP removal, 回し or wait until your super is available and you do 100% that. 貯 Okay. めて But you also get 25% back めっちゃ使いやすくなっ on てるか your ら、奥義ガンガン当てたら。 ultimate skill でい hit. きなりブレイブカウンター3回やったらもう終わりです終わりですよね。近距離ヒット時ってことはコンボ中まあロ This is one of the pro players that still plays Granblue. ックした時ロックした瞬間に BP が1個減る。1個減るってことですね。じゃああ、ロックだけですか。そのタイミングで近距離ヒットだから Yeah, so this is a commentator, pro player, Kazunoko, pro player, voice actor for Icarus in Granblue, and other pro player. This is the only one that still plays これ Granblue, の apparently. その、まあ、レイジングストライクどこで使うかとか、ガードクラッシュ狙うのかコンボ伸ばすためにレイジングストライク使うのかとか使い方これ。むずいな Kazunoko is scheming right now. This is terrifying. で赤いともやばいです若いとやばいんですね見てる側めちゃくちゃ盛り上がる。今の時点でもうやばいみたいな気しますもんねこれ。これ体力マックスでも上なかったら即逆転されたりとかね。これ喋る側からしたら足りるかっていう状態相当ありますよ足りるかみたいな足りるかとか言ってそもそも奥義と解放義の火力ってすげえ上がったんですよ。そうですねライジングになって。それでこの仕様だともうとんでもないことになる。I wish they captured で this. その That's ブレイブ unfortunate. カウンター、まあ、どの状況で使うかとか、まあ、考えることが単純に多くなっているので、Yes. まあ、プレイヤーによって結構戦略に個性が出る部分なんじ Yes, ゃないかなと absolutely. は、 There's a ton of room here for players, especially with all the systems that you've まあ、3だ shown とまあ thus far. はいはいはいこれぐらいこんぐらいアイコン2個 That 分 was ぐらい、 3,900 at full BP. まあ、ゼロだと最初。やばいな 5850 with no BP. 50%ってやばい Jesus. 何も減るんか。めっちゃ気持ちいいヘリにしいやます。奥義見てこれ Oh, I missed some of it. I was watching the hell. やばいあ投げやすごい。 Yeah, look at the increased damage throw to this too. That's crazy. めっちゃ気持ちいいヘリにしないやます。奥義見てこれどんだけ変だこれ Let's find out. Show it. まあ、奥義ちょっとこの後に説明するんですけど、はいまあ、レイジングストライクがその相手の、まあ、通常当ててもガードされててもリターンがある強力なコードなので、はいまあ、打つ側もそれなりにリスクを負うようになってますと、で対してブレイブカウンターも、奥義ゲージ使わないからといって、まあ、適当に連発できるわけではないんで、まあ、攻守それぞれの奥深さっていう部分は増してるんじゃないかなとは。 Wait, カウ well, ンター that も、was それなりにリスクガードされてても Raging リターンがある strikes 強力なコー are ドなの powerful で、 enough. まあ、打つ側もそれなりにリスクを負うようになってます。リターンがある強力なコードなので、はいまあ、打つ側もそれなりにリスクを負うように Yes, there needs to be a risk. で対してブレイブカウンターも、奥義ゲージ使わないからといって、まあ、適当に連発できるわけではないんで、まあ、攻守それぞれの奥深さっていう部分は増してるんじゃないかなとは思います。で BP1 以下になるとその被ダメージ増加っていうリスクを追い続けることになるんで、まあ、基本的にそうならないように立ち回るのが、まあ、重要にはなりますし、逆にその BP 支払ってでも構成維持するとか切り返すなどのまあ判断することもあるのかなと思います。はい、次が奥義解放義ですね。なんかあるんだ Okay. Skybound Arts 奥義 and ゲージ Super 100 Skybound 使う Arts. のは変わりません。 Okay, 100% to perform your Super Skybound. で一番でかい変更点としてはその
まあ、さっきも言ったんですけど近距離ヒット時に相手の BP を減らすようにすると、やっぱ所定で減それで減ります which is really cool. エフェクト I like this little additional tug of war on bravery points here. 2減ります。 Huh? 2? 解放技の段階で必ず防御デバフが入るってことですか Yeah. そうです Okay. ね。まあ、必ず2以下にするんで、なるほど。 Which means that's the 20% ゼロに damage increase. And at 0, 50%. Good God. でダメージはまあちょっとさすがに調整してるんで、前回のまま 1.5 倍だと本当に即死技になったんでなので相手の BP 状況によってはまあそうですね、ダメージかなり伸びるので、まあ、リーサルのチャンスにもまあなりやすいかなとこれ思います。ダメージ計算大変です。そうですねしかも奥義であれか減らした場合は自分は減らないでおけるからでもう一つあって、もう一つはまさか奥義を Would that be a Skybound art or super Skybound art? 発動者の BP が Regain. 1 Yeah, I thought so. I thought I saw that. Okay, that's really cool. これって So you are really playing tug of war. There's incentive to use your meter in more than one way, which is great, especially since we don't have shift anymore. これはフェリとか。フェリシスいろいろ言いますけど増えるんじゃない？でこれただダメージ技だけで Good, good, good. That was an important ask. So, because what about self buff SBA? So we're talking Yggdrasil, probably Sora's. Who else got an install? Probably HPA as well. So HPA will not both the that means both of the what's his name? Cat Boys. Lowain. Both the Lowain supers are not going to get this. Sora's install. これはフェリとか。 Fairy install. フェリシスいろいろ言いますけど増えるんじゃない？でこれただダメージ技だけでこの前のベータの時より奥義解放奥義を狙うべきだし、なんか戦略がやっぱ増えます。増えますよね相当どこにゲージ回すかっていうのは選択肢がすごい増えます。めちゃくちゃ自由度上がってますね。奥義ゲージとブレイブリーポイントが前のテストだとほぼ連動して減ったりしてたんですけど今回別々になったのでまあ、BP 周りのメリッ Now トって provide いう value 要素 not がか only なり damage but BP. Yeah, まあ I 積 think 極 that's 的に important. 狙いたい技には基本的にはなってる。 Yes, absolutely. We will see a lot more meter アルティメットアビリテ usage ィと奥 in 義 this どっちに update. ゲージ使うのかとか、まあ、状況や戦略に応じて判断するところが、 Yes. That's going to be まあ really シ cool. ンプルでもありつつ、まあ、面白くなったかなとは思ってます。プレイヤー力が試されますね。それぐらいゲージの使い方のでその始めたばかりでもちゃんと使いながら遊べるしよりね凝ってきたらやり込みがかなりありますよ。コンボパーツ I don't know if it's simple enough that new players will be able to understand, but yeah, I don't know if a brand new player is going to be like, I got this immediately. So I guess if I'm explaining the base level to a brand new player, your regular Skybound art will remove 1 battle point. Your super Skybound art removes 2. Your super Skybound art does more damage and also gives a bigger debuff to your opponent, which is the 20% more damage increase if you're starting at full battle points or potentially up to 50. Whereas the regular Skybound... No, all right, hold on. I've already gotten too complicated here. All right. So, using your Skybound art, you remove 1 battle point. Super Skybound art, you remove 2 and can do more damage after you hit it at a close range. That's it.
And you gain a battle point back if you hit, or for every activation. ちょっとこれも勘違いしないでほしいなとは思うんですけど、まあ、はい BP を減らすゲームではないですっていうもう Of そう course. 重要な要素であるんですけど BP を減らすゲームではなくて、まあ、あくまでアクセントだと思っていただきたいと思ってます、はいはいまあ、前作のプレイ感にプラスして、まあ、奥深い駆け引きができる要素として、まあ、BP っていうものが加わってると思ってもらえるといいなと思ってます。 Yeah, I think it Right. will. I think なの that で最 adds 初 a はな little ん bit かあんまり more. BP のこと考えずにですね And it's まあ、ア natural ルティメットア too. ビリティバーン奥義ドカーンを狙いに行くだけで十分楽しめるかなと思いますし、まあ、上級者同士の戦いになるとその BP いつ支払うかとかの駆け引きがまあ一つ見どころにもなってくるんじゃないかなとまあ考えてます。大差ついてて明らかに不利な状況だったとしてもその BP 量で相手を上回ってるとそこから結構巻き返す手段とか、まあ、道筋 So from when you look at it- 作りやすかったりもするんで、まあ、そこもやっぱり上級者同士の戦いだと面白いポイントになってくるんじゃないかなと思ってます。なるほどなで次がレイジングチェイン Raging Chain. ここでレジンチェン25使うのはそのままでただゲージペナルティがついてます。ゲージペナルティ仰ぎゲージペナルティですね。なるほどこれはめちゃくちゃ減らないんだなその7 So 月 it's the はちょっと follow-up after Raging Strike. なんかレイジングチェ He イ at ンから least そのまま 50% 50% SBA 回収で gauge きたり just し for て Raging Chain. はいはいはいちょっとさすがの知ってる部分あったんで Dead silence after saying that was a bit much. なるほどでレイジングストライク当てること自体なるほどでレイジングストライク当てること自体が結構難しくなってるんで、まあ、チェイン I like how it's animated too. You'll notice it's red. You get the reduced でレイジングストライク当てること gauge 自体が build, 結 and 構 then 難 once し it く goes な back って orange, る we're ん back で to normal. まあ、チェインまで通せたら逆に偉いぐらいの感じにはなってるかなと。確かなるほどでやっぱりその BP 低くなってくるとそのガード割ってそのままコンボいけたりするのがすごい強い行動にもなってくるんで、にそうかはいまあ、基本当てれば強いのは変わらないんですけどで BP1 だとそのレイジングストライクガードされてもブレイブカウンターできないのでそこはいはいチェインに行けたりとか、ので序盤でその体力差少しでも開くためになんかチェインとりあえず使っとくのか、まあ、BP 減ってきたところで逆転狙いに行くのかとか、まあ、ここも使いどころが個性が出るところかなとは思ってますね。はいはい Yeah, gauge penalty costs 25% instead of 50. Raging strikes are harder to land, but can lead into powerful combos. Turn the tides battle in your favor. 次がテクニカル入力についてです。これも Yeah, let's talk about this も one. しかしたら俺の勝ちかもしれない This is the elephant in the room. これをさっき予想してたのこれもさっき予想してたんですよテクニカル入力時に、アビリティや奥義のダメージが 10% 増 Okay, that's pretty big. Skills perform use technical inputs deal 10% more damage, not including skills canceled into mid combos. So, if I'm comboing and I use a skill with a technical input, I get no bonus. So that tells me that if I hit it in mid combo, then there's no reason for me to use technical input. I use simple. Skills that are used outside of combo with technical input will deal more damage. So I'm thinking reversals. If I technical input a command grab, those will deal more damage. Or even just a regular fireball, that will deal more damage as long as it's not in combo. So I guess that's the balance. That's the meat in the middle. But for my muscle memory, I'm thinking about how I'm going to approach this game with my muscle memory. And I'm going to route simple input in combos hands down, since I lose the benefit of 10%. And I'll have some of them available. So if I hit it raw, so EX Gorilla Blade, if I hit that raw, then that's going to get my damage boost, or even the DP from Lancelot as well. Whether it be Pinwheel from Belial. Like, I think, depending on the character, you benefit more from this than other characters because of routing. So anybody with a fireball is definitely going to benefit from this. A true DP will definitely benefit from this.
And then you get that little extra caveat and I wonder too the delay timing as well, because some of your routing, if I go anti-air and I delay it enough and use a special, do I get my 10%? That's something I think is going to take time to lab. ただし、キャンセルなしで出した時 Like a raw SBA does 10% more damage. ので、ああなるほど。コンボは要はコンボ中に使うアビリティ、コンボ中のパーツで使うアビリティとかは、まあどちらで入力してもダメージは変わらないというところです。クイック入力になるほどな。テクニカルにメリットはね。グッド表示グッド表示も復活ですね。I would. グッ I'm ドの復活。我々もよく大会で今グッドって出てましたよ、こうやって。そう喋ってましたね。テクニカルしたかどうかじゃあこの勝負も中尾が勝ちということで。ああすいません僕は間違ってましいや復活するんだ。でテクニカルとそのクイック入力の性能差について7月に意図を結構長文で出してる手前、I remember that. ちょっと慎重に伝えたいんですけど、はいまあ基本的にその性能差っていうものは設けてないつもりです。前作だとその攻撃強度とか It would be differences ク in ールダウ cooldown ン時間 time and と frame か management. まあ Yeah. とかなんかいろいろ But I think that was really good. I don't think that's something you like. That made Granblue such a unique way for new fighting game players, for potential fans to transition into a more technical aspect or being able to transfer to other games, just hit the ground running. Because in the first Granblue, like he says here, it's just there was difference in cooldown, your frame advantage, damage. Like there were differences for using simple over technical. So the technical was always king. That was always if you know the actual input, so your quarter circle forward and button, then you're good, because that would do more damage, have better results for you, as opposed to simple input, which had a slower cooldown. Like it had minor penalties, but you could still do them as a newer player. So there was reason to just do the actual technical input. Sometimes too, if timing was a little weird, you'd use simple input. Some players used simple input Skybound art just because it was easier to get the kill, especially on reaction too. We saw a lot of that. But now it takes away from that learning curve. It takes away from this. For me, as a fighting game fan, I lose out on the satisfaction of being able to input that combo, to find the route, to explore and push my limits as far as my technical skill in a game, which that's not for everybody, and especially not the core Granblue crowd, so I get it, but I think it hurts a little bit in the long run, but I don't necessarily disagree with this. Like, it's tough. まああくまでそのキャンセルな Especially し like in a post-modern control world in Street Fighter 6. で、テクニカル出したときはダメージがちょっとだけ伸びますと、はいはいまあ、これそのクイック入力と比較して、まあ、テクニカル入力で技を出すこと自体そ The の second one was technical. 事実として発生が遅いまあそうですよね。ワンボタン以上の入力を3500行ってるんでその分だけ、まあ、数フレーム遅れるっていう、まあ And again, that benefits more so the characters that do not combo into specials. La Diva, she is a perfect example. SPD, 3850. Simply put, 3500. Of course, you're going to go learn the technical input as a fighting game player. Everyone else will just keep doing what they've always まあ been 実 doing. 質的な性能差が存在 I do like that there's no difference in cooldown. That's fine. The damage doesn't feel as good either. If anything, I would probably go there's a penalty on the cooldown as opposed to damage. Like I think there's a way to do this without making them on equal ground. Not to make the player feel less than, but when I think about the modern controls for Street Fighter 6, you lose out on some normals if you go modern control scheme, which is, you know, you lose out on a little bit of a toolkit. So I think that hurts a bit more. Hey, what's going on? Days BA, thank you so much for the follow. Greatly appreciate it. I had to squint a little bit. I had to wait for the pop-up to show. Yeah, I think modern was an answer, but I think Granblue Fantasy Versus the original game had it right the first time. していると考えたので、
そこを埋めるもんだと思ってもらいたい。 Yeah, because I get damage bonus for raw でコンボ SBA. 中であれば発生の遅さとか関係ないので、ここは入力方法に関わらず、But would am I ever? メリットはつかないっていう形です。 I mean, で reversal 性能差 SBA, 設けてほしいっていう人も、メリットはとか関係ないので、ここは入力方法に関わらず、メリットはつかないっていう形です。で性能差設けてほしいっていう人もすごいいるのは重々承知なんですけど、ワンボタンで無敵技出せたりするので、そこで超反応的に無敵 So the first part, cool, thank you. This part here, that I'm not worried about. I don't care if someone can react with a single button. I do not care. If you are able to react with something that's built in the game, great, whatever. I don't care. That's not my problem here. 技出されるのが、やっぱり I have such a weird horse in this race, 出す honestly. のが実際早いんでっていう部分は依然として、このダメージが伸びたとしても残りはするんですけど、はいはいメリットとデメリットとその相対的なものなので、今のはテクニカルじゃなかったからダメージ低く済んだかって納得してもらえる材料 I に just so at that point, the design decision for having technical or simple is something else entirely. Like it's not the learning curve to get somebody into that next step to become a technical input player. It's just now you either are a simple or technical input player. That's all there is to it. And then if you happen to do technical input raw, you're going to get a little bit of a bonus. なるのかなとは思ってます。ダメージ高いこと But at the same time, it is only a few characters that you'll see that advantage. I say only, like it's impossible for other characters to do it, which is not true. Fireballs, DPs, and command grabs. Those are going to be the only ones that really get that, unless you do reversal Skybound art as well. メリットとしてダメージを高いにしてるんですけど、見方によってはクイックだとダメージ低いんじゃんでは捉えられは It's す a るので weird, yeah, totally right. This で nuance 逆 that に you その have 立 here ち in this 回りで conversation is a 鋭 weird い反応 spot. でテクニカル対空出してたら、尊敬ポイントというか確かに大会などでのその盛り上がりポイントにもなるかなと Yeah, yeah, but it, 思います yeah, yeah. のでここはこのような仕様で生かしてください。 I'm again like this is the one that I'm most hung up on. I don't disagree. Yet I also disagree. Like I'm so like on the fence. Like, your solution is not wrong. It's not. And it's not bad. It's not bad. It's I don't like it, but also I don't wish it were non-existent, right? So 今いろいろ紹介させていただいた要素いろいろ絡めつ I つ think that's the whole 我々 presentation. としては Wow, こ we の cut よ it う in な an コンセ hour. プトであると理解していただいた上で、プレイしてもらえると、より Yeah. 楽しいゲーム I'm にな really るんじゃない excited か for な a と lot 思 of っている changes. の Like で there's going to be ちょっ so と much more まとめとし action て in お伝 Granblue え Fantasy さ Versus せてくだ Rising. さい。はい。 Dash attacks, ultimate skills. Yeah, okay. How Raging Strikes works. The tug of war around BP is such a cool concept. でもまさかね、我々的にはこんなに変わると思ってなかったんで。すごいやばいっすね変わり方。以上なんですが、はいちょっとこの後ですね、トレモの時間をご用意してトレモの時間が嬉しい。ゲーマー好きな触っていただきつつ、その後に 3on3 3 Okay. All right, cool. So yeah, that is all the changes that they've presented for Granblue Fantasy Versus Rising thus far, leading into the beta that comes out this November, which is a couple weeks away and just shy of the official release of Granblue. So they're about basically, the way I look at this is they're locked in on how the game's going to play. This next lineup of beta will, kind of test the waters of how players feel about it. But it's locked in at this point, right? That it is what it is, and any information you get from this beta is probably going to be in a future patch. So that's my expectation here. The changes to Raging Strikes, the Tug of War BP, I really like. Ultimate skills are so cool. I do like how there's a lot more decision making going on in how you're approaching your matches now too. I think that's important because now there's a little bit more nuance. There was nuance now, especially when it comes to shift, but now there's so much more expression for players, and I love expression in fighting games
for creating differences, and you can recognize Kazunoko's whatever Lancelot as opposed to romantic styles Lancelot, right? Like there's nuance in these characters and how they're going to play, and I'm looking forward to seeing how that shows up in the future. I'm torn. I'm definitely torn on the technical input change. Yeah, we'll see how that plays out. That's my biggest hang up. And it's not even a hang up that really impacts me all that much. Like, I don't see myself using technical inputs in the future. I still see myself using controller. And I play Granblue on stick. So it might be time to just play completely on controller too. I finally got myself a PS5 pad. So now I'll be playing on that since I can play PS5 controller on PC, which I play Mortal Kombat on that. So I'll be hitting the ground running with feel. But yeah, I don't see myself changing back to technical inputs just for that muscle memory, especially too since they changed how Lancelot routing works. But yeah, no, a lot of these changes are great. These are phenomenal changes. I'm looking forward to seeing this game even more. Looks exciting, looks really fun, especially how to react to the Raging Strike. I think was a big important in Raging Chain. Changes also really cool, especially with the meter management now that you have too. We're going to get much more meter usage, and we did get that a little bit with shift, right? With the dash and also back shift as well. We got a little bit of that, a little bit of flair, and now we have so much more utilization with meter, especially too when utilizing your Raging Strike, getting that 25% meter back for spending. I think that's really cool. But yeah, let me know what you think in the comments on this YouTube video below. And if you're looking forward to Granblue Fantasy Versus Rising, it's coming out very soon. Make sure you get that pre-order in as well. I'm definitely going to pre-order that as soon as possible, which I always was to begin with anyways. It's Granblue. I'm definitely going to be around for it. But I'm glad to see that they heard us. They're looking forward to, how we're going to implement these changes. And they stuck to their guns. They definitely believed on this technical and simple input change too. And I think that alludes to, or not alludes, but also ties in with a little bit of the success that we saw in Street Fighter 6 modern controls. But again, that will do for the Granblue portion of this video. Now, let's change it up. I'm going to hit a small bricky break by turning off the stream and turning it back on. But we will be back on with our next game because you can't see in the actual frame rate that this is streaming. You're all stuck in 720p land because I forgot to change the bit rate. So I'm going to do that, and I'll be right back. Just give me 1 second here.